Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu movimentu Sri Chinmoy Oneness Home Peace Run iha Palásiu Prezidensiál Dili. Kuarta-feira, loron 8 fulan Fevereiru tinan 2023, Prezidente Repúblika José Ramos Horta akompaña husi Xefe Kaza Sivíl Bendito Freitas, Xefe Kaza Militár interinu Major Francisco da Silva, funsionáriu prezidensiál, no estudante sira husi Sacrojes, ho Santo Judy Thandeus International School Timor-Leste, simu movimentu Sri Chinmoy Oneness Home Peace Run iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin enkontru, Prezidente Repúblika hateten, objetivu husi serimónia ne'e atu hametin dame no unidade iha Timor-Leste. Ha'u pesoalmente rona, ko'alia ho sira dala ida iha anos 80, iha Nova York. Ha'u la koñese sira ne'e, ha'u bá de'it konsertu ida ke sira halo. I tanba grátis ha'u bá de'it. Ne'e komesa haree, koñese movimentu, organizasaun. Sira-nia servisu mak ita haree, buka kuda musan ba dame iha mundu. Ita hatene buat sira-ne'e la'ós fasil. Tanba tinan ba tinan, organizasoens oioin, Nasoins Unidas, think tanks, igreja, Amu Papa, relijiaun sira hotu-hotu ko'alia kona-ba dame, kona-ba dame, ha'u halo diskursu iha ona 1000 resin karik, maibé situasaun iha mundu piór liután. Iha rai balun piór liután, la muda. Hanesan iha Yemen, iha Síria, iha Afeganistaun, Myanmar, ita iha Timor, sorte, ha'u hatete ba komunidade internasionál, hatete ba sira, oásis de tranquilidade. Ne'e saida, oásis ne'e, hanesan ne'e, iha dezertu ida ne'e, iha Áfrika ne'ebá, ka Austrália ne'ebá, dezertu boot ne'e, derrepente ó hetan fatin ida ke iha bee, iha ai, iha mahon uitoan, ema hotu bá ne'ebá. Movimentu Sri Chinmoy Oneness Home Peace Run entrega medalla ida ba Prezidente Repúblika, tanba konsidera nu'udar líder ida ne'ebé sempre promove dame iha mundu. Movimentu Sri Chinmoy nu'udar grupu ida ne'ebé hala'o misaun atu kontribui ba dame iha mundu tomak. Reportajen Selfiana Kai, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.